Ейӳ тапхӑрӗ, ҫуллахи кану тата ҫара каймалли тапхӑр. Республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен ларӑвӑн кун йӗрки анлӑ пулчӗ паян. Юлашки кунсенче ҫанталӑк питӗ хӑвӑрт ӑшӑтса ячӗ. Юр талккӑшпех ирӗлет. Тӑватӑ кунта Сӑр 4 метр та 20 сантиметр хӑпарнӑ. Хальлӗхе хӑрушлӑх ҫук. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ҫывӑхӗнче вара Ҫавал хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан шая ҫитнӗ. Тӑватӑ кунта ултӑ метр хӑпарнӑ вӑл. Улатӑр районӗнче те лару-тӑру ҫӑмӑлах мар. Сӑр пӑртан тасалнӑ пулин те тӗпсӗр юханшыв ҫинчи пӑр хускалмасть. 20 ҫурта шыв илнӗ, унта 37 ҫын пурӑнать. Унсӑр пуҫне Улатӑр хулинче тепӗр 16 ҫуртра пурӑнакансем шар курнӑ. Гидрометеоцентр малашне ҫӗрлесерен ҫанталӑк сивӗтет тесе пӗлтерет. Ҫавӑнпа юр ун пекех вӑйлӑ ирӗлмӗ. Михаил Игнатьев ку лӑпланмалли сӑлтав мар терӗ. Ҫӑлавҫӑсене, администраци ӗҫченӗсене сыхӑ тӑма хушрӗ. Мартӑн 30-мӗшӗнче ҫуллахи кану лагерӗсене кайма черет йӗркеленме пуҫланӑ. Пурӗ ҫак тӗллевпе 228 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 180 миллионӗ хула тулашӗнчи лагерьсем валли. Кӑҫал пӗрремӗш хут палатка лагерӗсене тытса тӑма 10 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Вӗрентӳ министрӗн шучӗпе кун пек кану питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пӗрремӗшӗнчен ачасем хӑйсем тӗллӗн пурӑнма хӑнӑхаҫҫӗ, тепӗр енчен ҫут ҫанталӑка упрама вӗренеҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ путевкӑсене электронлӑ майпа валеҫеҫҫӗ. Кӑлтӑксем пулнӑ пулин те пӗтӗмӗшле тытӑм ӑнӑҫлӑ тесе йышӑннӑ. Калӑпӑр, Шупашкарта 15 минутлӑха электронлӑ черет ӗҫлеме чарӑнсан ытти районсенче те заявленисем йышӑнма пӑрахнӑ. Владимир Иванов ҫак тытӑма малашне патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталне кӗртме сӗнчӗ. Электронлӑ черет йӗркелени ашшӗ-амӑшне ывӑл-хӗрне кирек мӗнле лагере яма май парать. Паянхи ларура иртнӗ призыва пӗтӗмлетрӗҫ. Кӗркунне 6000 яхӑн ҫынна ҫар комиссариатне чӗннӗ. 1208-шӗ салтак атти тӑхӑннӑ, 1500 ҫынна призывран хӑтарнӑ. Медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухнисенчен 30 проценчӗ ҫара юрӑхлӑ тесе йышӑннӑ. Кӑҫал 2069 каччӑн салтак атти тӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.